Naimbagarabi tayo amin apo. Lasakbay nga dumteng ta Christmas, kablaawan nyo titong galmay sa Merry Christmas. Merry, naragsak. In Ilocano, naragsak a Paskwa. Atay malem, nagmotorak, nagpadayak, nagawidak ijay balay, nagaduti nakasagana, nakatrap-traffic, nagado na pan naggagatang, adag tontono paltat, adag tontono ti ulo ti baboy, adag kiwkiwar ti spaghetti, agkakaaruba kayo spaghetti, amin sino mangkaan nga rod makasuya, agpapadadamot ti handa, mo pa yan, mabanglis to aday jay. Gayet, nagado asilaw, nagado nga nagbakasyon nga baro-aro pa, ado mo dagitay sala makimi sa tatata Paskwa, kinaragsak a Paskwa, modesty aside, uray dagitay non-Christian, ag-celebrate da, kinasalud-sudam, apaya nga ta, nagapot amin kabising ag Christmas, ag bibidyo okay ay anya na ganan, of all places, an agkakantadan, siyempre aramidan mat, ngam nukit kitaan tayo kakabsat, agpaypayso ka di nga naragsak tayo, agpayso ka di nga adda kaunggan tayo, ti kaipapanan ti Christmas, Paskwa nga ragsak kada tayo, wano, sabay sa uso lang, aglilitsyon da, aglitsyon kamat. Nya, agpapatugtog da, agpapatugtog kamat. Agkanta da, agkanta kamat. Umisem ka, oray peke, umisem da, umisem kamat. Nukit kitaan tayo, anya nga tati usto nga kaipapanan na, anya nga tati no daduma ka DJ ragsak nga celebraran tayo, ramrambakan tayo. Hala, dapay nasabat ko tatay amok apo sa nga karton nga impilite. Dumat data ko nak na mainom yo data na siya at ano di kay agmumotor to ta kadwan na Christmas ka may tapwak da tarang tay. Kunak DJ rambak nga kung kuna tayo silsilaw, kakaan, ragragsak kan kanta, temporary short, very short happiness daya kala ko tatalaeng ngam narabaw ti kay papanan na daya no dayjay laeng sumunsunod kala sa uso, sumursurot kalaeng gapota everybody's doing it, I might do as well ko namutan naghanda ka mutbat ya do not know the real meaning of Christmas ay kaawan lata palawapaw ampaw dayta Christmas ko na tayo nya apayang amin. No kitaan tayo ti logic na, no kitaan tayo ti sequence na dahito Christmas ka na idumduma. Kaslakas toy. Dahil ito ada amamok, nagasawa da, o pati anak da. Naragsak naman nagasawa. Elementary pa na DJ inunaan nga anak da. O DJ duwan da pa agbasa. DJ upat nga anak da. Pagamon da ito'y boy, nakasarak, siyempre damdamo pa yung mula cellphone hindi ori detay tananat kasi pala ang di cellphone ide di ko nakasarak ti niya ka mo nakasano nakasarak mat di babae nga nasarakan na married mat adama anak na pagamuan pimanaw da aga na nagdin na da napanda di adayo napanda nagkabalay dahito adda asawa na nga dua nagtaray in Ilocano nagtaray da kada iti babae maki-agpapa-advise ko pa. Kanya nga ron ti decision mo, kapota na ikamang ijay, di dyan mo di balay da niya decision mo nga ron. Kung na di babae, di dyan asawa na, orayot nga agsubli pater. Yung nang asawa mo ten, orayot nga agsubli. Napaya ay ayat at father. Kanya nga ron ti teksam, anya ti bagbagam, aganad ka dita, han na ginura, saya atem, adalata anak mo dito di laeng timbagbaga na agraman di jay parents di jay naganak di jay lalaki kagura da di jay anak da mabilib da kin di jay manugang data kunana martir ka itarayamon uri ka kayang nagyan da kita anak mo haan nga piman panaw
Haan nga piman panaw, kunana ka urayak lata, kumustaan na lata. Kaya so dahil kunama dagiti asungot nga ka aruba, ay hapo, apay nagmartir ka laangan, apay nagtangakan. Apay nagtangakan, di ka pala panawan, kabailam mati, which is di babae, ti adda trabaho na, di lalaki ka ordinaryo nga agbibiyag. Isot ti adda trabaho na, isot pimanaw. Apay nagtangakan, kunada. Apay nagdakkel nga kamalidatan, apay nga orayom pailaeng. After almost 3 years, nagdinada, amoy di lalaki nagawid. Nagawid mo di babae nga, yan mo pangawag mo jay. Nagawid mo di pamilya na nagawid di jay lalaki. Haan nga, winelcome lata di jay babae. And the rest is history. Hanyo man damagan no, sino man no, taga ano man ta amok nga, sino di jay? Dakay lang nga rod akit. The rest is history. The rest is history na intuloy damot tinagbiag. No kitaan tayo kakabsat, dahi ti rambakan tayo ti Christmas tata. Kaslakas jay. Na ibagatay ko mga, no, adala ko makaluntagan tayo nga, mangibaga nga, kadadakkelan, the biggest mistake God had ever made. Kaiso da ito'y, no mabalintay lang ibaga ko mga kamali ni Apo Diyos dahito inaramid na, iso kuma. Kadi di babae, kamali nga tayo inaramid na, no, haan ko na nata ayat. Kani Apo Diyos no kunatay ko mano no local term tayo ka nagtanga ko natay ko ma. Nagkamali ni Apo Diyos kunatay ko ma apaya. Imagine from very powerful God in pinarswana tayo. Ti tao nagkamali, pinanawan tayo ti Diyos, kinaykayat tayo, inaramid tayo, di kinaykayat tayo, nagkamali tayo. Ngam iso ti simurot. Imagine ta Diyos. Iso ti bimaba nga umay na tayo alangunan. No kumano di jay asawa nga babae di jay kaapan na dinanon nga inyawid. Agkam kamali si babasulen, awanan ti karbengan na nga agawid. Ngam iso ti nakarkaro mamman niya po isosan. Iso da ito ti meaning ti Christmas. No kunatay ko mga the biggest mistake nga inaramid ni Apo Diyos apaya awang nga rod sir-serbita yon. Nakalumlum tay ti basol. Awanti ananag tayo at tao apaya pinili tayo nga rod ti basol. Ngam day to'y Christmas iso day ti panakayanak na yak amo no kadakkelan akamaliwan no kadakkelan nga ayat. Bimaba sinurot na tayo dito'y lubong tapno alangunan na tayo iyalot-ot na tayo iti dayta a basol. Kano hantay maamiris dayjay nga kaipapananti Paskwa, Christmas iti biag tayo. Very short, nagababa, nagrabaw di panangawat tayo iti Christmas. Makisabsabay tayo laeng ti usong agpaiso, ngam no hantay maamiris dayta nga kunatayon ka, jak amo no kamali. Wano, dakkel nga ayat. Gasem ta awanti ka imudingan tayo, awanti ka ipapanan tayo, ngam imay na tayo sinurot, tapno maitanok ti tao, iso day ta maiyanak ti kulloong. Iso day ta ramrambakan tayo. Siya ko na tayo, yay to dalaras, high-tech pa dagiti makikarkarolingan. Apo, may nagkaroling tatay, naka-bluetooth, yung speaker na. Apo, nagsumba dala, joy to the world, Christmas me Father. Naka-bluetooth da ka po, nagsumba dala na, awanan, sumba, high-tech pa, kadagiti agkarolingan, handan nga agkanta, agsaladan. Diya ka mo nun, tunyatit sumarunon. Kaya joy to the world ko na tayo, no haam mo maawatan, usto nga kaipapanan na, narabaw. Ang tata, yes, we celebrate Christmas. Agluto tayo, nagado. At yung orti pakadanagak, aghanda kay amin, agpapadang spaghetti, wano pansit, inton bigat na alsuman. Aw mo maawis mo nga mga nata naghanda kay maamin. Wana, simpulo day tatiragsak ko na tayo, ngam very short nagrabaw, no hamo maawatan. Anya tipod-pod no nga ragsak. Kasano nga maibagam nga tata Christmas, mananam mo ti pudpud no aragsak.
Nga pa the Emperador Light, no to bite on. Hala, biyate palsa. Damo video okay may jayan. No awan video okay iblotot mo matay speaker mo ora ka lagmok-mokat ta nagbatit a cellphone mo matan. Ora agsinsintonado ka ora ka mo makangegan. Dayjay ka di umanayon naragsaken, pinangiwat tay tilubongan. Umanay ka di nga ragsaken, baka kurang. Baka kurang. Baka haang nga umanay dayjay. Kita hain nyo dayjay, kala ko madayjay, gestorya dayjay agasawa. Haan laeng nga dayjay kamaliti kinita na. Di totality dayjay panagasawa da. Haan ang kalamot ni Apoy o na Apoy. Ni Apo Diyos. Haan nga dayjay kamalita yu ti imayan na. Dakdakkel di imbuhos na nga ayat ngam da tayo. Iso nga nung kaya mo nga nanamon ti pudpud no nga ragsak ti Pasko, start forgiving your brothers and your sisters. Ni Apo Diyos, sakbay tayo pala nga dimawat ti pamakawan, nakaura yan di pamakawan, dagay agasawa, sakbay pala nga agsubli, kung kumustaan na nakaarako pun uray no nagkamali. No kaya mo ti agbalin na ragsak, rugyamon apakawanen. Lagi tayo tattao nga nagkamaliking ka. May sa sekreto ti kinaragsak, no kabailam ti mamakawan. Rugyamon nga arakupan, uray no di pa'y laimbay nagpakpakawan. Kasjay ti kinamanagayat ti Diyos kanya tayo. Kasjay ti kinadungo na kada tayo nga numampay na ilumlum tayo, arakupan na tayo. Kano si kano at dapay laeng, oray man kano handam amin nga handa, oray man kano 100 ta, iskor mo ta video okay no, at danto pay laeng ka, dito pay la, kantam di pusom ka, at dapay la, meaning na, bakit galit ka? Jay pay la, kantam ka, da, ibagbaganan. Di ba? Di kan tayo, paborito yun sa dayjay. Bakit galit ka? Ada na unagan niya. Uno saan? No, hamukayat nga iyebkas. Kosilapan. Ay, kasano dyan kosilapan? Ipangato, ipababa. Ay, anja ka mo, dayjay ka. Ori ka, no kantaam, ori ka 100 te score mo. No, ham mo madalusan di pusom, awan to pay laeng. Makariing ka no bigat. After nga nabangles da kita handayo, after nga hanyo nakan da kita cake nga agmilmilat ijay refyo, addan to pay laeng, kurang to pay laeng. Iso nga tapno mananam mo ti kaipapanan ti Pasko, kuna tayo umuna rugyamon ti mamakawan. Kinagpaysuna ka haamagkat nga imay, gapota umay na tayo pakawanan. May salaeng nga aspeto dayjay imay tapno alangunan na tayo ti basol, ta umay na tayo pakawanan. Anya ti dakdakkel nga kaipapanan na, haan laeng nga imay, ta umay na tayo pakawanan. No di di imay gapota dakdakkel di ayat na nga adayo, ngem dayjay basol tayo. Haan lang imay tapno mamakawan, may salaeng dayjay ngam manula percent dayjay, imay bimaba from powerful God, imay na inarakop ti kinakapsot tayo at tao. Gapo ta dakdakkel dayjay ayat na ngem dayjay pamakawan, dakdakkel di ayat na ngem di basol tayo. Iso ngano kuna tayo ti kayat mo ti agbalin nga naragsak. Kuna tayo ti number 1 anya dayjay rugyamon ti mamakawan. Maikadua, agayat. Ammom no agayat ka, ti tao nga agayat, isuna ti agrigat, maisakripisyo di jay biyag na malais, kala ko madijay asawa niya, kitain nyo, dagiti chismosa nga kaaroba, panawa mon, sikati agtrabaho, panawa mon, sikati adda trabaho na, kuna dagiti asungot, ngamhaan, orayak, dakdakkel di ayat. Iso ti kunana day ti kakabsat, no, umbo napakawanam, ti maikadwa, agayat, anya ti agayat, ti agay-ayat nga tao, jibagi na ti maisakripisyo. Tapno ag-benefit ti sabali. Ngam ti tao, no managing bubukod, no naagom, iso na ti ag-benepisyo, maisakripisyo dagiti sabali. No kaya mo ti agayat, maksayan day para iti bagim, tapno maitanok ti sabali.
Ti tao man naging bubukod, isuna ti maitanok, maisakripisyo dagiti sa bali. Kano ka na tayo nga imay ni Kristo kadakadayo, gaputi ayat na, gaputi na indaklan, rimanyag nga rod tilubong. Could you imagine nga, idinayanakan ni Apo Isus ang rimanyag tilubongan, mangrugin ti pan nakaisalakan, haan lang pan nakaisalakan, nagsapasap ti ayat na kadatayon. Ure agbasbaso lak, Father, yes. Dayta ti addakin ni Apo Diyos nga awan ti tao. Tadatay nga tattao no daduma ka, ilimit tayo di ayat tayo, segunde di basol ti tao. Ni Apo Diyos haan. Haan na nga ibasar ti ayat na ti grasya na kada tayo, haan na nga ibasar iji nagkurangan tayo. Ay ayatin na tayo lakta ni Apo Diyos. Iso dayta, iso nga tunggal makita yo dayta Mesyas. Tunggal makita yo dayta nga ninyo Jesus nga ramrambakan tayo nga naiyanak, dayta na nagpaiduma nga ayat ni Apo Diyos kada tayo. Ito'y buo nga parokya. Ipasyar na kita ubing no bigat kinagtutubo iji pagtaengan. Be simbolo laeng dayay nayalaan kay amin ti Santo Niño nga umay ngam no makita tayo di meaning na haan laeng nga di pa nagpasyar na na pantay mo imagap da kayo dito nga parokya ket mabaing kayo nga agagap diak amon influence ti other kwa dayay haan nga even the Pope agapen na pay ti ladawan apaya simbolo nga rod dayay. Isong agpasyar no bigat kadagiti pagtaengan iti meaning na dijay no pudpud no nga sumrek ni Apo Jesus ijo uneg ti pagtaengan dadta ti pamakawan dadta ti ayat agari iti ayat. Isong nga tata ni Kristo ko na tayo tunggal makita tayo tunggal rambakan tayo ti Christmas dudu walaeng dayta kabailam ti mamakawan rimbawan ti ayat ti amin a pagkurangan. Uray pa'y nagkapsat ni kapsat mo, rebeng na laeng nga ayatem, taapaya, dayta nga ruti na indaklan nga ayat na kada tayo. Amuna imaginam tagad. Tao ken Diyos at the same time niya. Diyos isuna, bimma ba, ilan sa atay laeng, topraan tay laeng, duyuken tay laeng ti bakrang na. Ngamahan na nga pinanunot di dyan. Han na nga pinanunot di consequence di aramiden na ti pinanunot na mistake. Haan na nga pinanunot di pagrigatan wano di pan nakairoruman na ti pinanunot na di consequence ti aramiden na tapno maisakripisyo ta agsaknap dito'y lubong. Iso nga tatano ko na tayo kakabsat no Merry Christmas no kunam naragsak a Paskwa. Pudpud no ka di naragsak. Hindi kayo mga daduma ka, Merry Christmas, naragsak a Paskwa, tarupam mo't ka pang simana. Kasla, adara kita daduma nga talaga nga, ngamin no, haan nga clear ngamin di puso kakabsat, uri kumabkablaaw ka ti Paskwa, pang simana tarupam. No haan nga clear di pusom, no mo nga mapakawan na kita kakabsat mo, ay apo uray nga tano dekorasyon mo amin nga dekorasyon uray nga talutpo mo amin na mabalin ang maluto uray nga takanam amin naging gana nga ganan tibusog mo ko uray mo lakot saraan nga kisayanan ti karawo mon uray nga tano kanam amin no haan nga pudpud no di pamakawanan nga haan nga agbalin iso nga kuna tayo tatay kablaaw tayo ti Merry Christmas daytay apudpud no. No kuna tayo nga naragsak a Paskwa tayo, daytay ana naimpapuswan a kablaaw. Ngamaan niya nga minti mga ramid kanya tayo daytay kakabsat tapno agbalin tayo akastoy. Anya gamin ti mangiturong kada tayo tapno agbalin nga naragsak, dayjay nga rod nasubyanan tayo, haan laeng nga di ayat na, no mabigbig mo ti ayat na, no mabigbig mo ti kina mannakawan ti Diyos kada tayo. Awan ti karbangan tayo nga agladingit. Awan ti karbangan tayo nga agrurod, awan ti karbangan tayo nga agibakit, no, nya dagiti ibakbakit tayo, no di agragrag ulat tako madiji puso. No maamiris tayo tinagsayaat, naindaklan nga ayat ni Apo Diyos kada tayo, awan ti karbangan tayo nga aglidliday dito'y lubong. Isungorod nga naindaklan. Kung na magkidi, iti mo na nga maibasa, peace to all people of goodwill kung na magamin niya. Kapya kadagiti tattao nga naimbag ti panag.
Naknakem na. Iso nga, nohangan na imbag ta panagnaknakem mo, awan kapya tapusom. Kapya ka dagiti tattao ana imbag ti panagnaknakem na. Gasam data nga kanta tayo. Imbaga na, uri ni Apo Isus. Iso nga nohaan nga nasaya at pusom, awan na imbaga panagnaknakem. Naagom, naturay, managing bubukod, nauhangan na sa'yo ati panagnaknakem mo, mapadpadayawan, isulat ti uston, awan ang talaga ti kapya ti kaunggam. Ngam na maamiris mo ti kinamanagayat ni Apo Diyos, marinam ti kapya ti kinamanagayat na, ay kaday taa, at dakarbangam nga magibagat ti kay Merry Christmas. No madalusam tapusom, at dakarbangam nga mangrambak ti Paskwa. Damirpak nga adda kadtoy kunam naragsakan baka adda pay lakurang na. Gapot ay may ka nakimisa kompleto ti Christmas kon naragsaka kon baka adda pay lakurang na. Halasapay kumaata agawid tayo. Sa tayo dayta aninyo. Awit tayo dayta aninyo nga agawid. Ari ti kapya, ari ti ayat. Agawid tayo ijibalay tayo da tayo ti agbalin nga ari ti kapya, awit tayo nga rod ni Kristo, ari ti ayat. Uri man kano, sardinas lakin pansit tahandam. Uri kano, simple laang daya handam no, adapudpud no. Imaginam dito may sa pamilya. Adda kapya, agari ni Kristo. Naragsak a pamilya, awan ti sausawer na. Adda tinalag a pamilya. Hangat nga dayta ti kung kunata yung agnanayon nga Belen, kunata yung Belen. Maria, Jesus, ama, ina, anak ni Jesus. No kas di pamilya tayo, nagbalin mo nga Belen. Pagbalinan tayo, di balay tayo abilen. Adda ni Apo Jesus. No may aramid tayo dito, adda karbangan tayo nga mangibaga ti Merry Christmas. No kurang pa di ka mo na niya ti aramidon tayo pa O reparchim amin nga baboy mo. Nadagura ta pusom. Naliday tulat ti Christmas mo.